Seitsmendat ja eelviimast osa meie reisist Itaaliasse alustame küll veel Sloveenia mägede ja türkiisroheliste jõgede kallastelt, kuid õigepea jõuame ka Vahemere äärde, kus kondame ringi Piranni tänavatel ja linna müüril. Piranni kutsutakse ka Aadria mere pärliks ja veel eriti kiidetakse sealseid mereandides tehtud toite. Uudistan Piranni külje alla jäävatel soolaväljadel, kus riisutakse traditsioonilisel viisil soola juba aastast 804. Lööme Mirdi sünnipäeva puhul tantsu ja kirume kallist kämpingut. Kui soovid teada, kuidas meie reis jätkub ja kuidas kulgeb tee edasi Itaalia paradisisaareni, siis telli kohe meie kanal ja vaata mõnusalt videot edasi. Kes meie tegemistega veel päris kursis ei ole, siis oleme pere, kes matkab nii suvel kui talvel väikese haagissuvilaga, keda kutsume hellitavalt. Arviks, sadagu või bussnuge, aga meie oleme metsas. Või kui mitte just metsas, siis proovime teile ikkagi midagi põnevat näidata. Pohinni järve äärest Piranni on veidi alla 200 kilometri. Teekond on kaunis ja üpris kiiresti läbitab, võttes aega nii 2 tundi. Kes mäletab veel eelmise osa lõppu, siis lubasin pühalikult, et viin Mirdi mänguasja poodi ja basseiniga kämpingusse. Tuleb tunnistada, et osaliselt ikkagi feilisin. Piranna on linn, kus ligidal ongi vaid 2 kämpingut. Üks on sisuliselt lihtsalt parkimisplats suurtele haagistele, kus on pelgalt WC, ja teine on hiiglaslik kämping, kus pidid olema ka bassein ja teisigi tegevusi, mille olemas olus veendusin ma muidugi pelgalt Google Maps fotosid vaadates. Kohale jõudes aga selguski, et kämpingus on lastele tegevuseks vaid meri ja tobedad mänguautomaadid. Merre kus juures ei saa väiksemad lapsed üksi ujuma minna, sest vette saab kõrgelt betoonist äärelt, kus sisse hüpates on kohe üle pea vesi. Bassein ja minigolfi väljakud ja nii edasi asusid linnas hotellides, mis jah kuulusid samasse ketti ja kuhu sai minna tasuta, aga see tähendas mitut peatusbussiga sõitu või autoga kitsastel tänavatel vingerdamist. Samas meile omaselt kogusime ennast üsna kiiresti, sättisime ennast kämpingu restorani istuma, pidasime sünnipäeva ja plaane edasiseks. Ma kordan meel kui pea, sa pula hoolega. Ma enam sind ei tea. Hommik helge, kõik just kui selge, sees vaikuses. Miks küll taipad hiljem, mis jäänud hinge ei unune? Ja siis oled kui basseinide ja golfiväljakute vahet on bussiga üsna ebamugav sõita, siis suutsakas bussiga linna kruiisida on täiesti tehtav. Bussi peatus on peaaegu kämpingu väravas ja bussisõit Piranni sadamasse võtab aega vaid 10 minutit. Kõigil, kes plaanivad Piranni külastada, soovitaksin mina üldse mitte aega raisata ja minna kohe linna müürile. Sinna viivad toredad kitsad tänavad ja müürilt alla vaadates on hoopis loogilisem oma teekonda planeerima hakata.
Tere tulemast Piranni! Kui ka sinul on veidi vähe aega, kuid sa tahad Piranniga tutvuda, siis parim koht selleks on meie arvates Piranni linnamüür. Nagu ikka, siis ka Piranni linnamüür on ehitatud linna kaitseks. Ja linna oli selles mõttes hea kaitsta, et Piranni asub poolsaare peal ja mere poolt oli juba kaitse peal, kuid maisma poolt oli ikkagi väike maariba, mida oli siis vaja maailmasest kaitsta ja selle tarbeks ehitatigi linnamüür. Selle linnamüüri ehitas siis Veneetsia vabariik, kes oli barokki ja renessansi aja üks jõukamaid ja võimsamaid riike. Ja siin linnamüüril kõndid on päris mõnus. Ehk siis võtke see väike trip ette, meie perele läks maksma ainult 6 eurot. Siit müürilt avaneb lisaks linnavaatele ka väga kaunis vaade Piranni inglitornile, kus otsas on siis ingel, kes väidetavalt valvab Piranni linna üle. Ja see on üks tuntumaid vaatamisväärsuseid tervesse linnas. Ning ka meiegi läheme nüüd seda uurima ning siis juba kalarestoraani. Toredad tänavad, mis kulgevad linnamüürilt alla linna, on ääristatud väikeste ja armsate äride, viinamarjaväetide ja õuvadega, mis on üks põnevam kui teine. Tänavanurkadel mängivad muusikud ja inimesed istuvad rahulikult veiniklaasidega, vaatavad, kuidas elu veereb ja kuulavad. Yo te llevo dentro hasta la raíz, y por más que crezca vas a estar aquí. Aunque yo me oculte tras la montaña, encuentro un campo lleno de cana. La misma manera, mira yo de luna, que tú te vayas, que tú te vayas. Settisime ka meie end ühte sealsesse restorani merehande sööma, nautisime maitsvat toitu, mõnusat saginat ümberringi ja naarisime selle üle, kuidas Mirt alati oma kalasöömistust silmadest alustab. Kõhud täis võtsime tee pea väljakule ja sadamalale, mis kindlasti väärib vaatamist. Sadamast avaneb ka suurepärane vaade linna pea väljakule, ehk Tartini väljakule, kus asub ka Giuseppe Tartini kuju, kes oli kuulus Itaalia barokkiaja helilooja ja viiuldaja, kes sündis Pirannis, mis oli tol ajal veel osa Veneetsia vabariigist. Väljakult paistab hästi kättega linna kaitsepühak, kellega käib kaasa legend, et sarnas kuju vaadates saigi noor Tartini innustust heliloominguga tegelema hakata. Oma loomingulise elu veetis Tartini Veneetsias, kuid Piranni naastes lasi ta skulptoril teha sarnas ingli kuju ka kellatorni tippu, kus ta nüüd valvab linna üle. Sadamas on ka lugematu hulk kalapaate, mis tõestavad, et Piranni mererestoraanidest pakutud kala on alati värske ja kohalik. Kusjuures Tartini isa oli üks Piranni soolaväljade omanikest ning siin kohal ongi sobilik võtta ette bussiseid tagasi kämpingu poole ja järgmistes kaadrites olen juba soolaväljadel. Piranni soolaväljad asuvad kohe linna külje all. Siin on autoga vaid mõned minutid ja lisaks soolaväljadele näeb seal nii mõndagi põnevat, mille juurde ka peagi asuma. Enne tahaks rääkida teile, aga sellest, et miks ma üldse siia väljadele sattusin või kust sain esialgse info. Nimelt, mõned aastat tagasi juhtusin vaatama ühte Deutsche Welle videot, kus intervjueeriti seal töötavat farmerit. See jättis mulle hinge kuidagi sellise jälje, et tahtsin ka ise siinseid välju näha. Tavaliselt tundub vaatamisväärsus lihtsalt huvitav, aga selle video järel tundsin mingit kummalist hingesugulust nende karmide meestega, kes hommiku kuumuses soola riisuvad ja lihtsalt elu elavad. Eesti tehnoloogia virvarrist vaadatuna tundus see kuidagi eriti värskendav. Ka mõni suur ärimees läheb ju vahel aastaks joogarännakule. Miks see võiks siis kvaliteedi insener ka vahel soola riisuda?
Eriti lahe on see, et võtsin Deutsche Welle videotegija Fait Ulrich Brauniga ka ühendust ja ta lubas mul osasid tema videokaadreid kasutada. Need soolafarmerid on siin tegutsenud juba Rooma keisriigi aegadest saadik ja see on ränk käsitöö. Tegelikult toimub soolariisumine hommikul kella 5 kuni kella 10, kuid minul vedas, sest täna on selline natukene pilvine ilm ja mul õnnestus näha seda soolariisumist ja näitan seda nüüd natukene teilegi. Äkki sa vaikid, vaadates silma, mul meeles kõub kõik ja ma seisan ja vaikin. Äkki ma vaikin, äkki sa vaikid, keegi ei küsi ja keegi ei vasta ja lõpuni vaikin. Aga siis ootame loodame ja säädeme, et siiralt vaikime. Kui sool on kokku riisutud, siis kühveldatakse see hunnikusse ja kaetakse sellise valge riidega, sest nagu aru saate, siis kõige hullem asi, mis soolaga võib juhtuda, on see, et hakkab vihma sadama. Kui hunnik on piisavalt suur, seejärel pannakse teda selliste vankrite peale ning lükatakse mööda raudteed tehase suunas, kus toimub juba pakendamine. Igal soolariisujal on selline väikene hütt, kus ta saab vahepeal varjuda kõrbekuumuse eest. Ning hütti ees on hulk väikesed soolabasseine, mida ta siis peab riisuma. Ühe hooaja jooksul võib üks soolafarmer kokku riisuda kuni 120 tonni soola. Ja see on selline töö, mis on siis pärandatakse käest kätte, ehk isa pärandab pojale ja see jälle omakorda oma pojale. Et väidetavalt on olukord selline, et tööstuslikult valmistatud sool, siis hakkab nende farmerite tööd ära võtma. Kuid maailma kõige kuulsamad kokad ja kõige paremad restoraanid kasutavad endiselt Sloveenia soola farmerite soola ja Sloveenia enda restoraanide hulgas on see puhtalt juba au asi. Kuna siinsed soolaväljad katavad üle 750 hektari, siis on siin tekkinud ka selline huvitav looduslik keskkond, mida mujal Sloveenias kusagil ei ole ning seetõttu on see ka registreeritud rahvuspargina ning siin elab taimeliike ja loomaliike, mida samuti kusagil mujal Sloveenias leida ei ole. Varem oli niimoodi, et soolafarmeritel olid enda suuremad territooriumid siin ja neil olid ka sellised kivist majad, nagu siin selja taga praegu paistab. Sellised maju on siin territooriumil rohkest, aga paistab, et ükski neist enam kasutuses ei ole. Ning hetkel on farmerid ainult nendes puust hüttidest, mida ma teile ka varem näitasin. Äkki ma vaikin, äkki sa vaikin, vaadate silma mul meeles kõub kõik ja ma seisan ja vaikin. Äkki ma vaikin, äkki sa vaikin, keegi ei küsi ja keegi ei vasta ja lõpuni vaikin. Territooriumil on ka väike muusium, kuid sellega tasub igal ühel juba ise tutvuda. Mina aga räägin teile, mis toreda üllatuse osaliseks ma sain. Kahjuks mul ühegi soolafarmeriga jutule ei õnnestunud saada, sest nemad ei mõista minu keelt ja mina ei mõista nende keelt. Aga siia video lõppu ma linkin ühe väga laheda YouTube video, kust ka mina selle koha avastasin. Ja seal on tehtud ühe soolafarmeriga päris pikk intervju, nii et vaadake see kindlasti läbi, et see on tõesti huvitav. Eriti äge kohtumine oli just. Panen siia taustale paar selfie pilti. Kohtusin just Taarioga, selle sama mehega, kelle video lingimasi ja enda video lõppu panen. Et ma ei hakkanud temaga seda sama juttu ajama, mis ta seal videos juba oli ajanud. Aga väga lahe, et see YouTube video on tehtud 7 aastat tagasi. Ja mees on ikka töötab siin, ikka on soolariisuja. Kõrgharidusega ja talle väga meeldib see elustiil ja mul ei olnud aga aega väga pikalt rääkida või noh, minul oli aega, aga temal ei olnud aega sellepärast, et vihma hakkas sadama ja osad soolahunnikud on katmata ja nad ja tema ja siis teised soolariisujad läksid kiirelt neid kilesid peale tõmbama. Kahjuks väljade kohal drooni lennutada ei saanud, sest kohe kõrval asus aktiivne lennuväli, siis sõitsin ikkagi arviga lähetuses asuva mäe tippu
ja sealsest videolõigust saate ehk aimu, kui suurest territooriumist jutt käib. Kui arvate, et siinsetelt soolaväljadelt tuleb lahkuda tühjade kätega, siis päris nii see siiski ei ole, sest seal taamal Viinamarja väetide vilus paistab üks tore väike majakene, kus esimesel korrusel on gift shop ja teisel korrusel väike kunstigaleri. Ehk esimeselt võite osta enda koduses soolaveskisse soola ja muid, näiteks ka ravimuda, mida siin toodetakse. Ja teisel korruselt võib osta siis mõne maali, sest miks osta külmkappi magneteid, kui võib osta päris kohaliku kunsti. Järgmises osas jõuamegi lõpuks sellele paradisi saarele, millest teile nii pikalt jahunud oleme. Aga tõepoolest, kindlasti ei ole kämpingi sooladel paradiisio näol tegu millegi muuga kui tõelise automatka ja paradiisiga. Oleme seal pea nädala ja näitame seda saart ja kämpingut teilegi. Viimase episoodi lõpus jõuame tagasi koju, kuid enne tuleb meil taas läbi käia parandus töökojast, sest Arviga juhtub selline õnnetus, mida tundub on võimalik lahendada vaid puksiirautoga. Kui sulle see vlogi meeldis ja tahad ka järgmist osa näha, siis telli kohe meie kanal ja muidugi jaga seda ka oma sõpradega. Linn on mere poolt päris hästi kaitstud, kuid ühelt poolt on ikkagi maismaa. Oh. Kuid teile näitame veel mõnda kaunist vaadet Pirannist ja sellest... No mis ütled vanemal heale? Aitäh 20 euro eest!